Tapujima tuhata pardenga basa namanggohi baga-bagana songon natarsura di Yohanes bidu 14 ayat 16 1 ayat 17. Jala pangidokku ma tuamai asa dilehot tuhamu sada pengudian na asing namadongani hamu saleleng nileleng nai ima toddi hasitongani naso tarjalo pertibion aidada di ida jala dang ditadda alai ditadda hamudo ibana aina rapma ibana dohotamu jala di bagasan hamuma ibana di bagasan roha nama muji jala marolupolup tu debata hupasat hamima tu hamu saluhutna selamat hari Pentakosta ma di hamu saluhutna. Selamat hari Pentakosta. Digohi Tuhanido baga-bagana dingoluni aka na porsea ima marhite hasasaur ni toddina toddi porbadia ido nataingot jala natahalason di persawarata sadarion atong tapasada marohata asa tabuka persobauta tu debata taparadi marohata marsaur do tibana sadarion tapuji ma tuhata maredde mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di porbadia na tumapalangit dohot tanon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonok kuma tuhamu roha na baru, dot todi na baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu siad daging muna. Jala lehonokku tuhamu roha namar pakilalan. Jehovah do para si roha. Sayna saut do hatana. Jala lehonon nama todikku tu bagasan ate-ate muna. Ahu do mabahesa.
asa marparangi hamu di bagasan akka patikku, akka hupupe dadotamuna, jala patu pawamuna do. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo madongani, jala mengajari rohani akkana porsea di hatam, marhite-hite to di porbadia. Saibuhai marohanami, asature parrohon nami marhite-hite to dim, asatotonggok dame rohanami, makalasson hagugunnai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Patik ni debata di pesta parningotan hasasaur nito di porbadia sadarion imasian Johannes bidu 4 ayat 3. Ganup todi naso marhatopotto Jesus ima naso siad debata ima pangalahoni antikristus naneng roy songon naung binegemuna jalanunga di pertobion ibana nuain ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tuado pani debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amin. Mari dehita.
nataripar hita sian ari nasalpu tu ari sedarion, tamado ingototta, balga dohot godang ni dosatta, masay godang pangalasyota di lomo ni rohani Tuhani, lebado hita mangulahon tanggung jawabta tu keluarga, tu lingkungan, ulaotta, tu negarata, tarlumobi tu huriatta. Ikon parhatopototta do, jod do hurang pos ni rohata tu ibana, lupa hita mamaudahon hata tu akayanak kota, tu anima debata para siroha debatattai, say marpangulahi do rohana mangasihi hita. Diragam ni namasa di bangsota, di pangido Tuhanido asa gawi parhobas hita di dongata, unang sihobasan, asa pangapuli hita, unang parohon arsak, asa pangurupi hita, unang gabi mangarugi, asa si parholong hita, unang manusay, asa si pardame hita, unang si padameon, nuain jongjong dohita diadopan ni debata, mga kuhod dosata, dohot halebota, mangulahon parsuruan ni Tuhani. Di tonga-tonga ni hasusan ni ngolu, di pangido Tuhanido asa gabe ula-ula na hita. Sibuan hadameo di tonga-tonga ni parbadaan, si pajongjong hatigora di tonga-tonga ni halululamon, sibuan pos ni roha di tonga-tonga ni hagangguon, sibuan pakrimod di tonga-tonga ni padilian, sibuan hati ruhod di akanamarsak, hape jut-jut dang tau hita mangulahosa. Potima dosata nagudangi martangyang mahita. Ale Tuhan, hura jumihami do hasisigani aik dohot duluk, suaswanan dohot akahaw naong tinitaba, aik naong marsik dohot akaduluk
na manubuhon akahaw narata. Marsak do rohanami marnida pabayhanon nami. Nasojamot tami mga ramoti sude na tinokpam. Ay di pangidohodo hami gabi ulaulam. Sibuan hadameo tutanaon. Marhite na manuan haw. Payason huta. Mabulokor sampa tu inganan na. Hape dang hupatupahami hobar tu hatam. Gudang do masa akka bencana hinorhon ni hagalion nami mga roti tano na pinasahakmu. Gabi inganan ni hangulon nami. Hurajumi hami do sude dosa nami. Alan i patut hami jongjong nuaid dia dopammu. Mangido asa di sesaho dosa nami. Dohot sude halebon nami. Amen. Baga-baga taringot tu hasisani dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hu pasisi akka pangolosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mula mahotuau. Ayaw do si paluaho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Hatani debata turpuk epistel di hari Minggu parningotan hasasaur nitod di Porbadia Sadadion tersurat di Panurang Joel bidutolu mamuka sen ayat sada 1:5. Jadi dung songoni pangusi honok kuma todiku tunasa sibuk gabe manurangi ma akka anak muna dohot boru muna marnipi ma akka situa muna jala maralatan akka doli-doli muna. Dohot akan apa somuna bawa dohot boru-boru pangusehon kudu aka ari tondiku. Jala pamasok kudo akka partinad doon di langit dohot di tanon mudar dohot api dohot timus na marsijongjong. Mubado matani ari gabe halolomon jala bulan gabe mudar patujolo di ari haroro di Jehovah na bolon jala nasokali. Alai nasa nama jo guarne Jehovah maluado. Ay di atas ni dolok Sion dohot di Jerusalem masa haluaon. Songon na pinarbaga ni Jehovah yan. Jala di tonga-tonga ni halak na maluaido akka na jino ni Jehovah. Ido sahat na martua do akka na tumangihon hata ni debata jala na opyopsa. Amen. Maredehita. Pasarona
tidakkon ma haporsiautai, songon na hina tidakkon ni dongata sa haporsiau di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siantod di porbadia, adorang so habuhan. Ido tuharta, na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua-tua no turu dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul siamun de bata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mulak sugot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea dito di porbaria, jalarong sada huria na baria, huria hatopan ni halak Kristen akan na baria, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu doso dahil ini halak na mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Tapi gima titing ni huriata. Horas madihita saluhutna. Titing huria manang na warta jemaat Minggu Pentakosta pertama tanggal 8 Juni 2025. Diringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak Ibu Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, alai nang todii, duru pidahita di hagaliotai, aidang taboto manang ahana tama si pangidoota, gabe dihoto dido hita marhite-hite hata na hinoihon na sotakas hinatahon. Demikian juga Roh membantu kita dalam kelemahan kita, sebab kita tidak tahu bagaimana sebenarnya harus berdoa, tetapi Roh sendiri berdoa untuk kita kepada Allah dengan keluhan-keluhan yang tidak terucapkan. Roma 8 ayat 26. Nama ragam 1. Pesta perninggotan Ari Hasasaur nitor di Perbadia 1. Di minggu sadarion ima pesta perninggotan Ari Hasasaur nitor di Perbadia na parjolo manang pesta kosta pertama 1. 2. Marsogot hari Minggu tanggal sia Juni 2025 ima pesta paduahon perninggotan ni Ari Hasasaur nitor di Perbadia manang pentakosta kedua mar minggu dohita masuk pukul 10 sia wib mar bahasa Batak 1 tolu. Domu tu pesta perninggotan Ari Hasasaur nitor di Perbadiaon pertanyaan wik di hari Rabu doh Kamis tanggal 10 sada 12 Juni 2025 masohok majolo jala udutat mamuse di hari Rabu Kamis tanggal 10 lalu doh 10 sia Juni 2025. 1. Opat pertanyaan naposo totong do dipatupa di hari Jumat tanggal 10 Juni 2025 masuk pukul 10 sia 30 wib. Paduahon padidion na badia di hari Minggu sadarion di permingguan pukul sia 30 wib di patupa huriatnya do padidion na badia tuakana poso-poso yanakon ni huriata torokna ono palak sian onom keluarga. Tolu situa mamongoti obas pensiun. Di hari Kamis tanggal 5 Juni 2025 nasalpu bohoma inang situa am boru marbun marumur ono 5 tahun. Obartu aturan peraturan huriani HKBP mamongoti obas pensiun manasida sian ulaun
hapar haladon di tonga-tonga ni huria. Domutusi di hari Minggu tanggal 15 Juni 2025 naroon, papungu tupak apresiasi dohita marhite amplop si pamasukot tu kantong 2B. Songot tadani hamuliatota di rohatta tu debata di pakko basion dasida naselaon di huriata. Tupak tu dana sosial huria na tapatupa naselaon masohok majolo. Uduk tusi di hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di permingguan pukul 30 WIB papor hatom manasida mamongoti obas pensiun jala patupama partamueo di hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 rapak dohot situa naung pensiun dohot nanaing pensiun. Opat Sunggul-sunggul perguru malua manang kelas katekisasi sidi. Domu alanunga majonok akhir tahun ajaran perguru malua tahun ajaran 2024-2025. Marhite titingon sinunggul homma tu tonga-tonga ni huriata. Lubomi ma tu natoras rap dohot dana perguru malua. Asa taingok ma obat sada tanggal 20 sampai dengan 22 Juni 2025 retreat perguru malua. Obat 2 Minggu tanggal 20 Juni 2025 ujian lisan pukul 12 WIB. Obat tolu Jumat 11 Juli 2025 malam pelepasan pukul 17 WIB. Obat-obat Sabtu 12 Juli 2025 latihan kor pelajar sidi pukul 16 WIB. Obat 5 Minggu 13 Juli 2025 peneguhan sidi pukul sia WIB. 5 seksi sekolah minggu. Dalam rangka pembukaan perayaan sekolah minggu melalui warta ini beritahukan kepada jemaat 51 pada hari Minggu tanggal 15 Juni 2025 pelayanan ibadah sekolah minggu dilaksanakan 1 kali, kelas Bapata sampai dengan kelas 6. Masuk pukul 6.30 WIB, bertempat di ruang aula. 52. Dihimbau kepada anak sekolah minggu untuk hadir pada ibadah dan seremonial tersebut. 53. Pendaftaran kegiatan lomba akan dilakukan pada hari yang sama setelah kegiatan seremonial dengan guru sekolah minggu. 54. Diharapkan orang tua anak sekolah minggu dapat mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan ini. 6. Seksi AMA. Obartu kegiatan festival paduan suara AMA pria HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di Minggu Sadarion di Patupado audisi lanjutan mulai pukul 19.30 WIB, maringanan di ruang Matius. 7. Seksi musik. Menindaklanjuti hasil rapat tim musik gereja dengan pendeta resort terkait pengembangan musik gereja untuk melayani ibadah pukul 15 WIB dan pukul 18 WIB, gereja melalui seksi musik mengundang remaja dan naposo yang memiliki kemampuan bermain gitar, bass, drum, piano, keyboard, atau alat musik band lainnya untuk bergabung dalam tim musik gereja dengan menghubungi 1. Saudara Henry Marpaung, 2. Jordan Sihotang. Walu, seksi pendidikan. Sesuai program Huria pada hari Minggu tanggal 22 Juni 2025 yang akan datang, melalui seksi pendidikan, gereja akan memberikan apresiasi kepada siswa berprestasi SD kelas 6, SMP kelas 9, SMA SMK kelas 12 dengan nilai rata-rata 88 sampai dengan 100. Berkas yang dikumpulkan ke sekretariat gereja yaitu fotokopi rapor semester genap, 82 fotokopi buku ruas, 83 menunjukkan rapor dan buku ruas yang asli. Sia
Panitia Tahun Transformasi Pesta Gotilon HKBP Cijantung 2025 91. Membantu program naung nirangrangan ni panitia dinanaing patupahon kegiatan hita di Pesta Tahun Transformasi Dohot Pesta Gotilon di Minggu sadarion pukul 13 WIB maringanan di ruang aula di Patupado Technical Meeting obartu udangan naung pinasahar rap retama hita tu ulauni. Sia dua udut tu rencanai begiota do panitia pasahaton sosialisasi tu hita nasahuria dung sipul titingo. 10. Pelia bulanan keluarga di Minggu sadarion pabungota ma pelia bulanan keluarga tu bulan Juni 2025 jala titik konotama di Minggu tanggal 10/5/2025 naroon. Mauliate ma di sude panupahon ni panupahyota di huria i baik sangat di goar ni tu hatta. 10 sada titing merbagas. 10 sada titing perjolo naing majalo pasu-pasu merbagas ma Ardon Samara Meliala, anak ni Amang Nelson Sembiri, tubuh ni Inang Nurmian Hasi Holan Boru Siringoringo, Sian Huta Jalan Lebak Sawah, RT 005, RW 02, Cijantung, Kuria GBKP Runggun Bukit Raya, Pekanbaru, Dohot Orwana, NS Mega Priska Gultom, Escape, Boru ni Amang Barmen Gultom Nahinan, tubuh ni Inang Sondang Boru Simbat Jutak, Sian Huta Jalan Dewa Ujung RT 011 RW 07 Ciracas Wik Opat Ciracas Sada, Uria HKBP Cijantung, pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 di HKBP Cijantung masuk pukul 8.30. 11.2 Titing Parjolo naing majalo pasu-pasu merbagas ma Julius Besli Aman Dietz Gultom, anak ni Amang Gembira Gultom, tubuh ni Inang Las Maria Boru Harianja, Sian Huta Jalan Gandaria, RT 005 RW 03 nomor 41 Pekayon Wix 10 Obat Pekayon Gandaria, Kuria HKBP Cijantung Dohot Orwana, Christine Esna Claudia Huta Barat, Boru ni Amang Insinyur Ronald Huta Barat, tubuh ni Inang Widya Ningsih Boru Huta Galung, Sian Huta Perum Kemang IV Geraha Jalan Saron 7 RT 014 RW 07 Blok E2 nomor 1 Kelurahan Jatirasa Jatiasi, Kuria HKI Cawang Cililitan, Resort Jakarta 2. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 22 Juni 2025 di HKBP Cijantung masuk pukul 10 WIB. 10.2 Ruas Namording Nunga Jumolo Marujungolu Sian Tonga-Tongata Amang Perlindungan Simanjutak, umur 64 tahun, sinoduk ni Inang R. Boru Barasa na di hari Selasa tanggal 3 Juni 2025 Sian Huta Jalan Swadaya 1 /90 RT 004 RW 10 Kelurahan Tugu Wik 11 Kelapa 2 Timah. Margogo Jala Tarapul ma keluarga na marhabut ni rohai di pangamramaution ni Tuhan Tuhata. Ucapan terima kasih 10 tolu marhite titingon uria pasahaton moliate tu keluarga Nyonya B. Gultom Boru Siman Jutak Nasian Wik Opat Ciracas 1 naung pasahaton satu set bunga altar di Permingguota Sadarion.
Songonima titing na masa di tonga-tonga ni huriatta di bagasan nasa mingguon, akka titing na asing, boy mata jaha di lembarat titing na dong di hitabe, sai di pasu-pasu de batama hita di sude panggulmiton ni ngolutta. Horas ma. Tapi gema panorangyosan gitu. Shalom. Horas ma dihita salutna mainang. Selamat hari Pentakosta. Nah parsangapi hami amang pendeta Arjunta Tampu Bolon, amang inang Sintua, amang inang seluruh jemaat HKBP Cijantung. Mauliate ma dituhatta, mauliate ma dihita saluhutnya. Mohon izin amang inang hari ini kami panitia tahun transformasi dan pesta Gotilon akan melakukan sosialisasi terkait kegiatan yang akan kita laksanakan di tahun 2025 ini. Ada beberapa kegiatan penting yang akan kita lakukan di tahun ini, dan semua kegiatan ini kita dasari dengan tema yang tertulis di Roma 12 ayat 2. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Adapun kegiatan yang akan kita laksanakan di tahun 2025 ini, yang pertama Family Gathering. Kegiatan ini akan kita laksanakan di Rumah Perubahan Sopo Etimo pada hari Sabtu tanggal 19 Juli 2025. Kegiatan ini pertama kali kita lakukan di gereja HKBP Cijantung dengan pertemuan seluruh keluarga di gereja kita yang nantinya akan dikoordinir oleh masing-masing WEG. Kami panitia sangat mengharapkan seluruh jemaat ikut menghadiri acara tersebut, dikarenakan ini baru pertama kali kita lakukan pertemuan seluruh jemaat beserta keluarga dari kecil sampai yang lansia untuk melakukan perubahan dalam rangka pelayanan di gereja kita. Panitia mengharapkan jumlah peserta WEG yang ikut serta dalam acara tersebut paling sedikit 50 orang yang terdiri dari anak sekolah minggu, remaja, naposo, ama dan ina dengan kontribusi minimum per WEG-nya adalah 1 juta. Sedangkan untuk tiket masuk, makan dan minum, snack akan ditanggung panitia, jadi hanya kontribusi yang tadi yang minimum dari per WEG-nya. Dan apabila ada keluarga yang tidak tersedia kendaraan di WEG masing-masing, harap melaporkan ke panitia, nanti panitia akan menyediakan transportasi. Dan dalam acara ini kita juga akan melakukan games yang dilakukan antar WEG yang terdiri dari 3 orang anak sekolah minggu, 3 orang remaja, 3 orang naposo, 3 orang ama, 3 orang ina. Jadi total dari masing-masing WEG adalah 15 orang. Dan daftar nama ini kami harapkan sudah disampaikan ke panitia sebelum H-7 sebelum acara. Yang kedua, kegiatan kita yang kedua adalah kuis berani bersaksi. Kuis berani bersaksi ini konsepnya sama seperti kuis siapa berani yang mungkin Amang Inang sudah pernah tonton di TV. Jadi tujuan dari acara ini adalah meningkatkan pengetahuan jemaat tentang Alkitab, sejarah gereja HKBP, budaya Batak yang bersinergi dengan nilai-nilai Kristen. Adapun konsep perlombaannya, terdapat 23 tim yang bertanding mewakili masing-masing WEG. Tiap tim terdiri dari 15 orang peserta lintas generasi, jadi anak sekolah minggu, remaja, naposo, ama dan ina kita ikut sertakan. Sintua dan calon sintua tidak diperkenankan untuk menjadi peserta. Nama peserta diberikan selambat-lambatnya hari Jumat tanggal 13 Juni 2025. Kegiatan yang berikutnya adalah yang ketiga, Festival Kor Antar WEG. Festival paduan suara campuran yang dilaksanakan dalam rangka Pesta Tahun Transformasi dan Gotilon HKBP Cijantung
selain ditujukan untuk menggalang partisipasi setiap ruas di masing-masing WEK, juga membawa misi sosialisasi dan apresiasi HKBP Cijantung kepada pencipta lagu atau komposer paduan suara di lingkungan HKBP. Untuk itu, lagu wajib dan pilihan pada Festival Paduan Suara HKBP Jantung kali ini akan membawakan lagu-lagu aransemen Nortir Simanungkalit yang dikenal sebagai Bapak Paduan Suara Indonesia. Festival KOR ini diharapkan melibatkan sebanyak mungkin jemaat di WEK masing-masing yang terdiri dari Naposo, Ama, dan Ina. Dan adapun ketentuan perlombaannya, yang pertama, peserta adalah setiap WEK yang ada di HKBP Cijantung. Masing-masing peserta terdiri dari Naposo, Ama, dan Ina dengan jumlah minimal 20-35 orang dengan komposisi sopran, alto, tenor, dan bass. Yang berikutnya melakukan pendaftaran di panitia seksi perlombaan dan membayar biaya pendaftaran sebesar 200.000 per WEK. Mengenai detail perlombaan kuis berani bersaksi dan festival KOR ini, panitia akan menjelaskan lebih detail dalam acara technical meeting yang akan kita laksanakan hari ini, Minggu 8 Juni pukul 13 di Aula HKBP Cijantung. Oleh karena itu, Amang Inang, panitia mengharapkan supaya setiap WEK mengirimkan perwakilannya masing-masing untuk hadir dan dalam acara ini kita juga akan lakukan pengundian grup. Kegiatan yang terakhir yang dalam waktu dekat akan kita lakukan yaitu gala dinner. Panitia berencana akan menyelenggarakan gala dinner dalam rangka penggalangan dana untuk renovasi pembangunan gereja kita Selasar Kiri dan Selasar Kanan, di mana rencananya kita akan adakan pada hari Sabtu 26 Juli 2025. Ini juga sekaligus sebagai awal launching janji iman semua warga jemaat HKBP Cijantung. Jadi panitia sangat-sangat berharap dari sekitar 1.600 kakak jemaat HKBP Cijantung, kita semua dapat berpartisipasi dalam pembangunan ini. Dan direncanakan dan diharapkan pembangunan Selasar Kiri dan Selasar Kanan serta lantai 1 dan 2 dan 3 diharapkan sudah selesai di akhir tahun 2026. Dan kita doakan sama-sama di perayaan Natal tahun 2026 kita dengan penuh sukacita dan penuh syukur kita bisa sudah memakai gedung yang baru Selasar Kiri, Selasar Kanan di pesta Natal di tahun 2026. Demikian yang dapat kami sampaikan, semoga Tuhan memberikan kita kesehatan, sukacita, dan damai sejahtera. Atas nama Panitia Tahun Transformasi dan Pesta Gotilon 2025 kami ucapkan terima kasih. Shalom. Mari dimahita, puhut pasahat peliata, kantong sadaa sadabe. Oh
Tapasonang marohata martang yang mahita. Dame ni debata na sumurung sia saluhu na roha, ima na mangaramoti aka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhu na manginang. Selamat hari Pentakosta madihita saluhu na. Puji Tuhan lasya rohata te di hari Pentakostaon. Jadi asa manabailas ni rohata di hari asa sahur ni di Purbadia na Roma no potita di bagasa tikyo di minggu tahun. Hata ni debata na naing mamakuling hita di bagasa tikyon ima na nienet sian buku Johannes bidu 14 na mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 26. Tapayuti umamanginang di bagas rohata hujaha matuhita songonom maridok disi odo hatani Jehovah tuhita saluhutna. Molo na holong rohamuna diau radutamuna doaka patiku. Jala pangidoku ma tuamai asa dilehot tuhamusada pangodian na asing. Asai madongani hamu saliling nai. Ima to di hasitongani naso tarjalo portibion aidang di ida jaladang ditada alai ditada hamu do ibana aina rakma ibana dohotamu jala di bagasan hamu ma ibana dangta di konoku hamu so marama naroma au madapotok kamu sautik nari nama jadi dang be idau ni portibion au alai idau muna doau. Aina mangulu doau, hamu pe mangulu do. Dina sadari ima boto muna au di bagasan damang jala hamu di bagasan au. Jala au di bagasan hamu. Manang ise namaniop akapatiki jala diradoti. Ido na holong roha diau. Alai di holong idamang ido na holong roha diau. Au pe holong dorohaku di ibana, jala papataroku ma'au tu ibana. Jadi didok si Judas ma dada si Iskarioti. Dia doalana Tuhan ubahen na hola tuhami papatarommu dirim dada tu portibion. Dungi nina Jesus ma mangalusi ibana. Ganup na holong roha diau radutan ni ido hataki. Jala holongan nidamang ma ibana. Gabe Roma hami manopot ibana, maringanan tu bagasan ibana. Naso holong roha diau, dang raduton ni hataku. Dang au napuna hata na binege munai, amai na marsuru au do. Ima huatao tuhamu, tagan rap do peau dohot tamu. Alai anggo pangodiani, ima to di Purbadia. Si suruon ni amai marhite-hite guarhu, ajar honon jala paingotonon ni ido tuhamu nasa na huhatao ni tuhamu. Ido ianggo sahakna. Tuhita saluhuna damang dainang dot akadongan na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Dingoluton sahat di bagasatikyo tung macariko do peopota sada jaminan. Asa bui tiur hita mangalaka do mamaresa sudia kana riko dingolu-ngolu. Ala ni riko ni jaminan amanginang pasti do ubahen dakola nau hamu pera sudia tenaison. Mangurus aka asuransi tabi. Adong asuransi kesehatan, adong asuransi kecelakaan, adong asuransi jiwa sejak dini naung dibaen. Jaladaku boto. Naung adong do asuransi pernikahan, asabui tetap bahagia. Mulak matu hitate. Ay rohata do mabesonak kita. Namangihu musaya manginang, taurus do sudei, jala tabae do sudei, asabui mengatasi. Jala taanggak doi, naboi mangurupi aka resiko-risiko naboi topu-topu ro di parngulut tahun. Ima molo jamina sian portibion. Ima molo asuransi nasia portibion.
Alai tong doa manginang sahat hatani debata mama kuling hita di baga satikion nama dok. Riko dotong asuransi manang jaminan nasian debata di nguluta atipe di portibio dope hita. Jaminan daripada Tuhan juga sangat berguna dan sangat penting bagi kehidupan kita, terlebih bagi kita ketika kita mengalami duka, ditinggal oleh orang-orang yang kita cintai dan orang-orang yang kita kasihi. Ketika kita menghadapi banyak masalah di lingkungan pekerjaan, ketika kita menghadapi keuangan yang tidak stabil di tengah-tengah keluarga maupun pribadi, ketika kita mengalami sakit penyakit, apalagi sahik nei, sahik natakang, namaul ubatun. Ketika kita sebagai orang tua, manang songon na tua-tua, nga say loja ita martangiang tua kaya na kota manang boruta asa tibu manya jupangaka, rokak nito dina. Songoni muse tuaka na tua-tua, na makalomohon nga say lomotong rohana naing mangopaka pahopu. Doh ragat manang doh ragam niaka, pangiduan na asing di tonga-tonga ni keadaan di nguluta di Portibion. Salu na yamang inang na boydo mabay botsaro hatta. Semua ini bisa membuat kita gelisah, khawatir dan bisa saja kehilangan arah dan kehilangan pegangan. Dia do nang si ihutonon, dia do nanay si ulahonoton. Nah, ido bahen asa boy tiuri hita mangalapati hata ni debata nasahat tu hita di bagasa tikyon amang inang dot akadongan na hinaholongan asa unang bosabe rohata asa unang tube be aka holso dot aka arsa di pikiran nang dinguluton tabegema baga-baga ni Tuhan Yesus, tabegema baga-baga manang janji Tuhan Allah di dalam Yesus Kristus nama dok taringot tu pangurupion na tu hita lao palaohon sude akan nabosa di rohatai ima nama dok lehonon nama tuhita saluhuna sada pangodian na asing songon nani lehon na tuaka sisian na adorang so ditadiko Yesus aka sisian nai amang inang nakita saluhuna sada pangodian na asing atau seorang penolong yang lain. Nah dimaksud diturbukon ima todi perbadia isa diri. Jala todi perbadia na didok na disotong doi Yesus isa diri. Tong doi debata isa diri. Hahomio do ulaon na jala dang boy disigati, dang boy dia tu si pikiran di jolma. Hahomio do halonganga do ulaon na jalarang boy di ida si malolong partodion. Aksura ate amang inang moloboy ida okian pangulaw nito di purbadion. Aksura moloboy idaw ni si malolong haroroni to di purbadion. Nga hola nakana gumugor ate na punay ba nate. Nga hola kita ka na upistara na punay ba nate. Unang-unang tahurung do iba nate. Unang-unang moloso goro hata, moloso lomoro hata, moloso ditangio pangidota. Boharo benota tibana. Tajehei do. Tarupako do. Tamuruhi do. Tatakut do. Do lan akan asing. Ima molo unang-unang. Alayang gosa dario didok do tuhita nama dok. Dak kaidao ni si malolong partodion, dak kaidao si malolong pardagingon yang go harorona. Dak terbaik gogo ni jolma lau manaku ibana. Jalarang terbaik jolma di hapistarana lao mengatasi sude aka pangulauna doho asosonggokna marhite aka naung pinatari dahonna dingoluni hitaka jolma nang di Portibion. Dia tetap bekerja terus-menerus di tengah-tengah dunia ini. Dia tetap berkarya bagi hidup setiap orang. Bagi mereka yang menyambut, yang menerima dengan segala kerendahan hati untuk mengizinkan roh Tuhan bekerja
di dalam hidupnya. Laos ati pe didok dang tarbahe kita mamereng siat perdagingotas di hasosonggona di nguluta nang diaka pangulona diaka dongata na asing nang di portibion amang inang alay yang go sadabuon alay yang go di bagasa tikyon hatani debata madok tuhita narade do debata mangalehoni tuhita saluhna. Naradedo Tuhan Yesus pasarohoni tuau nang Tuhamu inang nang Tuhamu amang nang Tuhamu salu nakadong aku. Molo radehita mengikuti syarat Nabi Naini debata. Molo radehita mengikuti syarat Nabi Naini Yesus tuhita. Syarat nai ima molo holong rohata tu debata. Jala molo taradoti saluhuna aka patikna. Dangarong na asing. Dangarong na binereng ni debata na asing molo sohi. Ido bahen marhite hasasaur ni to di porbadia na nilehon na tuhita marhite parpunguata di permingguata di bagasa tikyon di paingotot do tuhita saluhuna manginang. Hita kana porsea. Hita sudia kalak Kristen akan ang majalo padidion na badia ima aka jolma ima aka halak naung di parulosot tu to di porbadiai sendiri. Mereka yang sudah menerima baptisan kudus, mereka sudah dipenuhi oleh Roh Kudus Tuhan itu sendiri. Mereka sudah dipimpin dan mereka sudah dimiliki oleh Allah. Ido badang kita bena penamarna punah hita. Alai nunga debata. Di bagasan padidion nabadiai. Torang do. Diarah rohanang pikiraton nama dok. Dang holan opuna nama baik guarni pohpuna. Dakolan omak na do bapak na nama bahen guarni geleng nai manang buru nai manang anak nai. Alai di bagasan padidion nabadiai di dok. Nunga di padomu guarta di bagasan. Guarni debata ama di bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh di bagasan guarni to di porbadia. Ido bahen gabe tau mahita gabe paripe di harajau ni debata. Nama kita sudah dituliskan di dalam buku kehidupan surgawi. Nama kita sudah dimeteraikan sehingga setiap orang yang telah menerima baptisan kudus diarahod donguluna asa marparbue nadinggan diarahod donguluna asa pataridahon aka tada hadinggano dot haulion nah ni suru ni debata dinguluna siganupari parangi haburjuon dohot holong ni roha di debata. Nah, amang inang atau mangito turbukon. Pangulaon manang peran aktif nito di purbadia songon guar ni topik minggu nama makuling hita di bagasa tikyon nabui torang idota mangihuto turbukon didok matu hita ima na parjolo. Mangajar hotu hita taringok tu lapatan ni holong ni rohata tu debata. Dang holong ni rohata tu dirita. Dang sahat dope hita taringok tu holong ni rohata tu akadongata. Alaina parjolo pangulaw nito di porbadia di nguluton mangajar hok kita taringok tu boha manginang holong ni rohamuna di Tuhani. Boha doa manginang holong ni rohata di huriata HKBP Cijantungon. Boha doa manginang holong ni rohata di pertangiangata. Di parmingguata, di parsaurata, di pelayanata di Tuhani. Nang di sudi akapakobasiota di gereja tahun. Asa molotarida do holong ni rohata tu debata. Ido nanaing igilon ni Tuhani. Boi patudu honota. Tuhan Yesus tidak pernah menuntut kita untuk dapat melakukan perkara-perkara mujizat-mujizat yang dahsyat dan menggetarkan dalam kehidupan kita. Tuhan Yesus tidak pernah menuntut kita untuk bisa melakukan mujizat, memindahkan Monas ke Samosir, daong. Tuhan tidak pernah menuntut hal-hal yang gede demikian.
Tuhan tidak pernah menuntut hal-hal yang besar. Bahkan juga Tuhan tidak pernah meminta kita atau tidak pernah memaksakan kita untuk hidup seperti orang-orang yang bergaya-gaya rohani. Dengan menangis, meraung-raung, menjerit histeris. Dengan doa-doanya, dengan nyanyian-nyanyiannya. Tertawa terpingkal-pingkal, melompat sana sini dengan mata menatap, melotot tajam ke depan, ke sana kemari. Yang membuat kita tiba-tiba terjatuh, yang membuat kita tiba-tiba tertelungkup, yang membuat kita tiba-tiba terjatuh, terlentang. Dakya dituntut Tuhani hita asabu hita margogo laho pamalupun halak nasihar siharon. Jaladakya dituntut Tuhani hitaon asa sanggup songon na di media sosiali mematahkan rantai. Tuhan juga tidak pernah menuntut kita untuk dapat mengusir segala penyakit. Jika ada saudara-saudara kita yang meminta doa kepada kita. Tidak pernah menginang. Bahkan Tuhan juga tidak pernah menuntut kita untuk dapat melakukan semua itu. Dengan gaya-gaya bahasa, urapan roh, bahasa roh, lawatan roh, kepenuhan roh, jamahan roh, baptisan roh, karunia roh, penyembahan roh, luapan roh, dan bahasa-bahasa apapun itu amanginang. Tidak pernah. Sederhana daw na pinginan ng idon ni Tuhan dihita. Songon tada naong digo hitor di purbadia hita. Ima. Tapatarida homma holong ni rohata di Tuhani. Jalata oloy masude yaka nahinalomo ni rohana di hatanay. Tapatarida homma holong ni rohatay di huriat taon namang inang. Ay soy hita di huriat taon. Jalahita do namar puna huriat taon. Di bayan program pembangunan. So nalaw tupad ditay. Molo padita marlaw rodos ya non. Alau tu hita doi, lau tu pahuputa untuk 15 tahun ke depan, 20 tahun ke depan. Ido badang makoli tiba mangalehon. Ala takas do pasu-pasu ni debata di golun di bawon. Asa adong tay pakion yaka gelekku pahupuku asa burju-burju na sida iajari aka padidai. Iajari sudi marhiti aka pelayanan-pelayanan nadong di huriani bai. Holok kia doroh aku di hake BPC jantungon. Takas do di bain huriaton, program-program, pesta gotilon, program-program family gathering. So na lau tu padita do tongi. Tong do lau tu hita manginang. Apalagi nunga digratiskan. Binang hurang biya manginang. Sudah na iya te. Sumalilas ni rohata. Di sana kita akan mendapatkan, mengecap, dapat bisa menikmati pembekalan transformasi. Siada dana sekolah minggu remaja na poso. Saat tuaka horong na tua-tua. Sudia kapaparat tadapotan. Ditangyakon. Diajari. Dibohali. Dibuat juga berbagai-bagai aktivitas untuk menjalin kekompakan. Week sada 1, week 20 tolu parserahan. Manang diaspora. Asalam tabba kompakna. Asalam tabba solok ni rohani sudi. Dang be adong dipikir sama dok siapa lu, siapa gue dang be. Atik pe di Jakarta kita. Teda ido holong ni rohata tu debata. Jalan namang ihu musia manginang. Idao tama. Idao do songon na sepele. Idao do songon na swarga. Maholong ni roha tu debata. Alai ido na marhuaso, jala ido na dipangido debata, tubusian dirita nang roha nang haporsyota. Dangarong na asing na dipangido Tuhani. Dangarong na asing abanginang. Jala holong tatu debata ido na mabain arga ngulut taon. Molo so holong rohani debata dihita nga mago hita. Dangarong bilportibion. Alai sumali do jala dakka suhatan holong ni rohani debata dihita ubahen. Saha sadarion moliate madiho Tuhan marho sado peau boy do pe hubereng amatakku boy do pe rap do keluargaku boy do pe hubereng pahopuku boy do pe masariau Tuhan boy do pe manganau gajang umurmu Tuhan moliate madia diho Tuhan dang madok moliate tamang inang do akadongan molo dileho do pe holong ni rohani Tuhan dihita saat dibaga satikyon go jol madi portibion alai di saetong do
di parrohao debata hita, di lehor rohana, di lehor do pamerenganna asa mangguhi akan rekod di hita. Holong tatu debata do mabai gabe arga hita manginang, songo salah Kristen di luar tahun, di negara tahun nang di Portibion. Dan adong na istimewa di ala Kristen, jika tidak ada kasih di dalamnya. Atau ala argado holong nirohai, jala argado holong nirohata tu debata, bah taharikot tomei, tapangido mai sia Tuhani. Soi sehita molos warong holong niroha di hita, jala soi sehita molos warong holong nirohata tu debata. Ati pe sahalak namora hita, ati pe sahalak na jagar hita, ati pe sahalak na pistar hita, ati pe sahalak na marpangkat hita. Dan adong gunane sudi molo suadong holong ni rohata tu debata nang tuaka dongata. Aina panguluho do yanggo hasasaur nito di purbadia di hita. Jala mangula do itotong di bagasa rohata nang pikirata. Molo suadong to di purbadiai mangingani hita na nilehonu Yesus tu hita. Mate do hita sudah do hita. Tudo songon orbuk nitano naso hasea jala naso marguna di humaliang nang diakadongan. Napa dua ho namang inang pangulau nito di purbadia di hita aktif dope sahak sadarion ima madongani mangaleho gogo di hita mangadopi salut akan hamaolon namasa di ngulut tahun. Ibana do todi nanilehon ni Yesus tuhatai di hita. Tu rohata do di pamasuk todii. Tu pikirata do di pamasuk todii. Asaboy mangajari dohot mangarajai rohanang pikiran nang salut aka pangulauta. Dang tunasing, dang di tangata di baen, dang di simajojata, dang di duru, dang di balian. Alai di roha do di pikirata do amanginang di pamasuk todii. Asaima na mangamudihong ngulutaon. Ibana do na manopa saluhuna, ibana do na paluahon, ibana do debata na madongani hita sahat di bagasa tikyot sahat rodi satorusna. Asa manangise nan sinonggo panito di debata gabe marto di manguluna. Ati pe pogos, ati pe marsahai tibana, ati pe susang nguluna, ati pe go parukila di nguluna, marto di manguluna. Marto di mahatana, marto di pangulauna, molo nunga marto di pangulauna dohor roha nang pikiran nang hatana, pos marohata manginang nang mia dotong disi debata ikum majari do sudi aka na niula ni tangata. Ngargogo hita manahat di sudi aka to tangan paraloan nang sudah susani, manang songo dia pe borakna manang songena. Molo nunga di songko pito di purbadiai hita mana akan aporsiai yakin mahita manginang songon nasinirado sudia kahatata doh aka pabayanata nang aka pelayanan-pelayanata di humaliang nang di huriat tahun. Ai gogo nasiat to di ido mana mabahag kita gabe tarajaan mangulut tahun lao mangatan sude akan niodopan ningulut tahun asa unang madabu hita. Tu dosa ala bina ini aka persoalan-persoalan dot aka nama baik juk roha di aka humaliang. Aina mangata do ayanggo todina hodar do paholako kita doi sian parsaura tarap dohot debata. Ayanggo todina hodar do saya holan namanguhumi do ulauna. Saya didok do turus salah haburjota di Tuhani. Saya didok do turus herana rugi hita molo burju hita namar Tuhan nang marhuria. Saya didok todina hodarido tuaha pertangyangan, tuaha marminggu, tuaha melayani gawe rugi tupur puhenon usaha ido na didokna
Alai yang goto di porbadia, Tuha denggana do naing buanon nahita. Tuhai baruo do na naing taruhonon nahita. Tuha ulio do na naing patupaon na ngulutaw na manginang. Tudos may songo sahalak parjahat kelas kakap naung bertobat. Tudos may songo sahalak naung hea memakai jimak-jimak manang uti-utian disakui manang didia ibaen. Alai gawe bertobat. Tudos may songo sahalak na perbeda utusan. Alai gawe si pardame. Tudos may gawe sia sahalak parjuci paos. Alai gawe sahalak na mangargahon parhepengon na di keluargana do akan narikok na asing tarlumobi di huriana. Tudos may songo sahalak parmabuk. Gabe diatam ma gabe langgolo be mabuk. Tudos may songo akan asing yang mungkin tantangan-tantangan di tengah-tengah kehidupan kita yang memakai obat-obat terlarang dot akalan asing godaan-godaan asing. Boydo bertobat molo mangula todi debata dinguluna. Jala todi ido napatukuni saluhuna boy manadikon jala boy makagigihoni. Aidang terbahet todi lahodomu tuaka parange-parange na buruk manang parange-parange na sohina lomo ni rohani debata. Gariada tahaya manginang diodol hodomu setu hita nama dok. Orang-orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus pasti dia akan siap siaga hidup dengan berikat pinggangkan kebenaran. Marhohoson hati goran. Halak na marhohoson hati goran lapatan nai sarupa mai songon na toras na baru mulak karejo borngin nai tujabu. HP didapottom majabui, mararaka sude jabuna. Mararaka sude piring, kotor na sumalin, dangadong hona lopa idahan, ngamale butuha, nanggoa HP suarok kaida jol madisi, ujung na muruk-muruk mana toras nai, di joma sudia kageleng nai. Di pajojor ma, laos ditarik ma, disita ma, hohos nai sian pinggang nai. Laos dibuat ma, di pataridaho ma tua kageleng nai. Aka naso mangulahon dohot aka naso mangat makaturehon isini bagas nei. Lapatan na manginang hohos nei ima hati goran nei. Paingoton asa unang be diulahon hasalaan manang jangan lalai di dalam kehidupan. Paopato na manginang didok matuhita pangulahon nito di ima mangurupi hita asa talup makatahon Kristus disudiaka sitaonon, disudiaka hamaolon, disudiaka nata odopi dingoluton. Manotok kita hok boy maka taho taringot tu Kristus disudiaka persoalan-persoalan narong dingoluton. Aido hapor siauta molo nunga di pasonggok debata to di purbadia di hita jala molo nunga mian nang di pasar hot tu hita to dinai yaki do hita margogo mana luhos salunaka hamoloni. Yaki dohita urupan ni to di dohita disudia aka hasu saatain. Asa siani di hita unang mata pa jual-jual, unang mata pa guys hasu saata tuaka dongan manang tuaka na asing. Holan ala asa bui dapotan pangomuan. Unang magabe jol masih maklumak kita alani hapugosot ta manang alani hasu saata. Adong do harga diri hapor siot dihita jala adong do debatata namora do ibana jala radie do ibana mangrupi hita asa mamora mangalehon dalan keluar do solusi disudiaka hamolon manang nabosa di rohata. Saya donganan na do hita jala saya uruban na do hita manotong dingulutaw na manginang. Amin martang yang mahita. Mauliate ma di pasah rohanami di oleh Tuhan pardinggan basa nunga di lehoko hatam paingotok kami asa manotok kami Tuhan di bagasan pos ni roha. Di bagasan dami na sumurung mi ale Tuhan. Ido pangidon nami di oleh Tuhan asa suksuk ma bayno mudame do pasu-pasumi di ngulu nami. Asa sonak kami manoto mangalaka di sudia ka perdalan di ngulu nami. Manang sadi hari pe, manang songod dia pe kana masa di ngulu nami Tuhan. Dang terbaik laho sumurut. Maka porsiai oleh Tuhan. Ai hok do padongan yomu di hami.
Jalamia doa sini rohami di hami marhite nadi pasaur hoko dole Tuhan todimi mangurupi hami mangodihok kami doh mangajari hami doh nang manugu-nugu hami tu hati goran hasitongan nang hasonangan nang pinaradim di hami Tuhan debata para siroha pasu-pasu masaluh nale Tuhan hatam nanaung di patu bigi hoko tu hami urupi mahami marhite gogo nasiat to di purbadiami asa tu kami ali Tuhan gabes ti didangi Kristus na mangulu marhite narade hami palwaso todumi mangula di pikiran do di rohanami dohot laho pahusor-husoron hatami di ngulu nami ali Tuhan. So ninang ali Tuhan debata para siroha hupasatami masudia karuas mon ali Tuhan ala amang ala inang nang akadongan nang sudia kana tua-tua nami ali Tuhan. Di bagasan panggonggomyomu mak di bagasan pangaramotyomu mak di bagasan panarihonomu masaluh nale Tuhan. Ho mana manukoli jala ho male Tuhan na martinangi di sudiaka pangidua dot aka ele-ele na di hole Tuhan di bagasan tangyang na. Saoro madamimi tu gorohana ganup ale Tuhan. Asa digijang ni tangyang na hupasatami tu ho ima sau ma jadi ma nahinalomon ni roham di ngulu nami dada sakak nami na saut ale Tuhan. Tuhan debata para siroha, posdo roha nami moloho na miyad di hami, jalaho na mangurupi hami. Dang tarbay na kahamaulono bele Tuhan, manang songod dia pe susahna. Lah mga batilas ni roha nami, mamuji-muji pasangapogwarmu, pardinggan basa debata na sumurung di asini roham, na manotong manarihon, mangguhi sudia kanariko di ngulu-ngulu nami, ubahed dang maleak kami, dang mauas kami, jaladang diluaso akapoparan nami gabe si pangido-ido di Portivion. Ido bahe Tuhan las maroha nami margogo mahami, ho do padongan yomi di hami, dang luasomu bosaro hanami, jala dame do rohanami, marhite todimina manotong madongani hami di ngulu nami di Portivion, ho mali Tuhan na hupa puji-puji hami, ho mali Tuhan na manotong huitok kami. Pasu-pasu ma jala tabay malas ni roha di sudia karuas nami le Tuhan, na tongod di bagasa darion nang di bagasan mingguon na marulang tahun kelahiran dohot na marulang tahun pernikahan. Tabay malas ni roha do pasu-pasu di keluarga, jala lam taba mali Tuhan na porsyon na pasangapog warmu marhite, saluhu na aka pasu-pasumi na naung lehonomu tu nasida nang tuganup keluarga marsada-sada. Nang dia kadongan namin na tongod di bagasan pemulihan do perawatan. Asiro hamamang, hodo debata, natuk mga lehon hamalumon. Hodo tuha si pamalum na sumurung, leho magogo di pamatang ni sudia karuas nami na tongod di bagasan parsahitoni. Asa margogo na sida nang pamatang na maraloho sudia ka parsahitoni. Marhite pasu-pasum di sudia ka ubat na pinangan na. Dohot lan akan narikot naung di pasahat kami tuhole Tuhan mangido hami naung sahak may ay horo debata natuk pasautoni di hengulu nami. Sesa dosa pangalusyon nami Tuhan, mga sahon Jesus Kristus Tuhan siyoko ngulu nami martangya kami tuho. Amen. Tapuji ma tuhata Marede mahita sian bukwede nomor 645 ayat sada dohot udukna huhut papungu pelian. Oh
Maeng amanginang masuk mahita tu ulawan padidion nabadia. Tapuji matuhata, marede mahita siap bukuede nomor 146 ayat sada dohot ayat 2. Martangiang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, naro dohami tujolo mabuan akadak danakon, sayasi maroham, jalo manasida gabe anakomu, pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi nguluas sogot marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jong-jong ma natoras na mabuat danak nanayang terdidi. Atong hamuak kadongan na mabuat danak sididionon, tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tuliak portibion ni namadok akasisiana. Podai hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida di bagasan guar ni debata ama, dohot anak, dohot tod di porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhu nahutonahoni tu hamu. Jala ingok emak. Saidongano kudo hamu ganup ari rasi-rasa roh ajal ni hasianganon. Manangisi na porsea dohot ni didi, dapotan hanguluan. Alay na so porsea, honahuhum sogot. Tangihok kamu ma dohot hata ni debata na tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong ma akan nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di picang akasisian naima nama buah ni. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugo marohana di dokma. Loas samu ma kadak danaki ro tuau. Unaing orai hamu nasida. Ai diaka sisongoni do harajau ni debata. Na tutudo na hudokot tuhamu. Manang ICP anggo sosongo danak ibana majalo harajau ni debata. Dang bongo tibana tusi. Dungi di haul ma akadak danaki. Dia peho matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong dihamu amanginang natoras na mabuat danak nanaing terdidi di bagasatikion. Hati dakok kamu ma jolo haporsiotai rak mahmu madok. Atong alusi hamuma hata nahusukunon. Na parjolo dipangido hamu nuaing didion aka danako tu bagasan na ni haporsiom muna alusna
di pangido rohanami. Napa duahon? Beha, naolo dohamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hatani debata alusna naolo dohami. Napa toluhon? Naolo dohamu marsuru nasida tu gareja doho tu parguruan ni huria Protestan asa gaber ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naolo dohami. Atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai. Ale, Ezekiel, Matthew, Etaneas, Tambunan, Hudidi maho di bagasan guar ni debata ama, dohot di bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot di bagasan guar ni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di hababokot mo tu bagasan harajau ni debata ro di saliling ni lelengna. Amin. Ale Felicia, Yemima, Elizabeth Silalahi, Hudidi maho di bagasan guar ni debata ama, dohot di bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot di bagasan guar ni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di hababokot mo tu bagasan harajau ni debata, ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale, Joanna, Fioneta, Simanjudak, Hudidi maho di bagasan guar ni debata ama, dohot di bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot di bagasan guar ni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di bawah babot mo tu bagasan harajau ni debata, ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale, Gwen, Duma, Hasian, Nabi Tupulu, Hudidi maho di bagasan guar ni debata ama, dohot di bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot di bagasan guar ni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di hababokot mo tu bagasan harajau ni debata, ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale, Gwen, Feodora Silaban, Hudidi maho di bagasan guar ni debata ama, dohot di bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus,
Doh di bagasan guarni todi perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata mau di habamokot mau tu bagasan harajau ni debata roh di salileng ni lelengna. Amin. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasaha tami ya kadak danako tuho, jala di jakoko do nasida gabe anakomu marhite-hite padidio nabadiai, asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanoon, jala gabe paneat di hanguluan nasalileng ni lelengna. Asi maroham, doho dia kana toras nidak danakon. Saya pargugui jala ajari manasida manugunogu dak danako tuho. Asarap nasida taruli diaka arta ni harajaumu. Amin. Rimma hita jongjong saluhuna. Tapuji matuhata, maride mahita, siap bukwede nomor 145 ayat sada. Tatangyaku mapelia tanang tapasaha tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Kodo haroroan nisa luhut silehon-lehon nadingga dohot nasa ulibasa nama uliutus. Upasaha tami masya na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo megabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni seleol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami, nasotarasam do gudang ni seleol-lehom mudihami. Todim na badiai dilehoko tuhami jolma, sumonggopi hami na leaon.
Na umargai dilehoko tuhami jala gumodang doi sian portivion doho sian pangisina sudi. Ope mauliate marohanami jala pujion nami maho ala ni sude habalgao dot hamuliomu. Naong pinapatarmu tuhami. Saya leho ma to di porbadia itu huriam akan naolo manghito Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatok tong hami miat di barita naulii. Ale to di porbadia, saya pasada mahuriam, napi na pungu-pungumi, asa masih jaloa, jala masih haholonga songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami, asa hutadahami akadosa nabalga dohok namet-met si pasidingon nami. Saya buas maho manesa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganupari, asa tarbahe kami saor di bagasan huria nabadia, na sasadai. Saya oddi ho jala padomu hami tu amai, asa pos roha nami madok, ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabai seleleho tuhuria, asalam gada torok niaka parbarita nauli dohok pangajari, dohok parasiroha, nama maritahon habalgaumu di portivion. Saya sodangi jala pasu-pasu sude, parpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabi. Asa tahu nasida saur tu parpunguan sogot. Saya sunggul yakana terpodom, jala pargogo yakana gale. Saya songgoti ma aka naniang dohot natakang marroha. Asa ditinggal hon nasida hajahaton nabi. Saya parroha yakana bojok roha. Jala apuli yakana marsak dohot nadangoli. Asa unang di rupa-rupa portivion aka namangoloiho. Saya tatak ma natargogo dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsiao di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida maralus. Jalamia maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni akka panggonggomi, panguhum dohot akar raja, asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhum sogot. Saya patogu haporsion nami, asa totong hingotami, naung sesa dosa nami, jala buanomu hami Tuhan luas sogot. Saya sunggului pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami nang malaki dagingon panguluom mudohami muse asa masuk kami marnida debata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang saya pinarbadia magwarmu. Saya Roma harajaumu. Saya saut malomoni roham di Banua Tongo songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangun luas siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Atong mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurho madamena tu todim. Amin.